Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para teman-temanku dimanapun berada, khususnya para subscriberku. Selamat bergabung kembali di channel YouTube kami, Bella HD. Nah, pada kesempatan kali ini aku akan berbagi video cara menghilangkan rasa gatal pada tenggorokan dan meredakan batuk pada dewasa. Tenggorokan gatal dan batuk bukanlah penyakit, melainkan gejala dari suatu kondisi medis tertentu. Agar tidak berlarut-larut, perlu dilakukan cara ampuh untuk meredakan tenggorokan yang terasa gatal dan disertai dengan batuk. Ini dia kedua bahan yang akan aku racik untuk menjadi pelega rasa gatal pada tenggorokan dan meredakan batuk. Pertama kita akan belah dua jeruk lemonnya ataupun jeruk nipisnya. Kemudian ambil bawang putih 1 siung seperti ini. Nah, setelah dikupas kemudian dicuci sampai bersih. Ini juga jeruk nipisnya sudah dicuci ya. Nah, setelah bawang putihnya dicuci kemudian diiris tipis-tipis ya. Setelah itu kita tusuk-tusuk seperti ini jeruk nipisnya ataupun jeruk lemonnya. Kita keluarkan bijinya terlebih dahulu. Nah, lalu bawang putihnya kita tata di atas jeruk nipisnya seperti ini. Kemudian ditambahkan dengan sejumput garam. Kalian bisa menggunakan garam halus ataupun garam kasar. Nah, setelah seperti ini kita akan bakar di atas kompor ataupun di atas bara api. Kompornya sudah menyala ya guys. Setelah itu kita panggang jeruk nipisnya yang sudah dibubuhi dengan garam halus serta ditatakan toppingnya adalah bawang putih. Kita bakar sampai jeruknya menjadi gosong bagian di bawah ya. Ini sudah panas ya, kemudian matikan kompornya. Nah, setelah itu kita akan peras. Panas ya, panas. Nah, setelah agak dingin kita peras jeruk nipisnya sampai keluar semua airnya. Nah, setelah itu kita buang biji dari jeruk nipisnya. Ini bisa kalian minum 2-3 kali dalam sehari sampai batuknya reda dan rasa gatal yang melanda tenggorokan juga ikut sembuh. Jadi ini diminum 3 kali sehari sampai rasa gatalnya sembuh dan batuknya juga ikut sembuh. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat.
Lupa saya ucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan nantikan video Bella HD selanjutnya.